Nelimen Thare Klengsarpo Tisso. Non malom rat atum penang an social media along pen chenglok Karbi Anglong adangpi ilitum kaike kachethan sai mate aning keduk abirta lapuson henlo. Akehai Angtong Ingti Kathar labangso aphuthak alangli niphai isi arni pen keso ketan pik chetheklongsi puthot alangli niphai kethom arni abangke alangli Dimapur arongsopi Nikos Hospital alongsi nangchelangsi alangli puthot niphai phli arni keso ketan thukpik ajok alangliphan ICU along an ponsi ICU along alangli nithom ra chitim dodet pen aphi alangli puthot niphai throksi arni an abangke alangli kimi angthek chetheklongsi alangli puthot cabin along an vangthulonglo. Lasi Karbi Anglong arat atum sitame non abangke ning kebi nangji avelo, ilitum asong japo labangso keso pen kimi asonlo alangli Karbi Anglong arat aphan lamthe isi hini kachethanji do pusi pu lasi alangliphan apor pi. Oh, neli si klardak ke kalilang. Seta neli chinilo Karbi Anglong arat ahirjume, kadokave ahirjume kedo ajoine si pini dak neli mehang ke klarbong asonsi neli ta chetheklonglo. Lasi la neli si asap sitame nanglitum karju bor-i pen nanglining chepangsamji aphansi neli ahin pen ke chiningrilo. Neli non ICU along pen nangbaretlo, non dak cabin alongsi dolo. Lapen kecho ason amung anta kecho kangtung ason ke kali sitame neli cho bor-idetlo la chepangtang daprangji aphan. Nangtum pen puthot kachingki kachethan thulongji aphan. Neli theklonglo, penang an dhormo kaprek kaprek atum ta methang methang arnam arni aphan chikisi hirjume ke nangpajirdunlo. Komat neke la-an than mi arjulonglo, tin tokpang atum, han chojor atum, chukangthip atum anta sikai isi hini ta nangbatdunlo. Lapen mane abangke avedet sitame amek kri anta nangbudun abang do pu asonsi neli arjulonglo, lake neli athang anta pu pirthe along ke rat ahirjume kelong helo neli kar-i nailo. Lale kavelo pulote neli ke reng ta rengrelo ma pusi kaike ta chipuver titi. Si non pini arni anta kadokave ahirjume kelong ke lake neli ning aklong pensi chodenglo. Lapen rat ahirjume apotsi pini dak puthot neli thirangrang pen nangkebothusi nanglitum aphan athengno karjap thulonglo pusi neli ke ning kachethelo. Sitame non nanglitum ahirjume nangkehangpi abangke ington nangnelang, neli ingtang pame pule chipulong kalilang, lasi ahirjume nanghangpi bomnon. Lapen laso ateng dambom pulote ilitum chetong thulong vekji. Kardom. Lasi non abangke ilitum alangliphan theklonglo, alangli kecho kejun sitame chibor-i ponbomlo lapen Karbi Anglong arat alangliphan keso kelang kevang abangphu atum aphan an sitame aning pa-oi-e pin, aning padukde pin alangli chingki chethandun bor-i ponbomlo. Lapen alangliphan Karbi Anglong arat atum sitame ilitum alangliphan non sitame alangliphan arnam arni aphan ilitum hirjume kehangpi lapen kardom pi kenangsotlang, athe alangli keme pame pu kalilang seta alangli kabor-i pensi non amat do-iklang. Lasi ilitum non amat ke alangli keme angtheksi dambomlo. Lasi non abangke alangli kai ateng kai amang keklem pon thuthekji aphan ilitum kadokave sitame alangliphan ilitum arnam hirjume hangpidun nang. Kardom.